acharnam dosinang. Kardom don atum, pini labangso video along lun lyrics tokte pin pen emethang aphoto along kosonsi lun a-lyrics kebi ma neli nangpaklang pon-ikpo. Athe lun a-lyrics ketok arjuding thek-o mati di adha ghonta, 1 ghonta nangkok di. Lasi neli video abang kecheng pen ha kejut an lang-iknon. Anparke nanglitum ta status bivong aphan ke nangli video cho-edit, nangli photo video cho-edit thekpo. To tangte video abang nangpangcheng-iklonang. Kechengsi ke nelitum aphan isi a-app ni, lasi nelitum Play Store along dam-ik nangpo. Play Store along dam-ikdet te Play Store along YouCut pu ridam-iknon. Athe labangso app hem hi-o pu ajatlo, mane app amen cheklangkle. Lasi nanglitum sitame laso app bung-ik tame emethang photo edit vong aphan, status bivong aphan hem hi-o labangso app. Neli ke install tanglo yo, nanglitum jongsi install te lang pute install dam-iknon Play Store along, Play Store along damra. Alight Motion, KineMaster ta halahai edit thek atum aphan kali lake, pute edit thekthe pinpin atum do mati di halahai atum aphan. Athe ajaha phone ot mirak rak atum do mati di halahai atum ke KineMaster tho, Alight Motion tho, halahai edit thek, halahai app pen edit thekthe mati di. Lasi la YouCut pu app pen edit thekpo. Joypik laso app pen edit. Lasi labangso video lang-o, ante nanglitum joike pen nangli methang photo lyrics abang bi thek-ikpo. Play Store pen YouCut install tangdet te YouTube along dam-iklonang. Athe nelitum lun lyrics abang hedi, YouTube pensi bung-ik nangji. Lun lyrics abang ke. Ya, lyrics kebi abang hala YouCut along la bi-ik nangpo, nanglitum mo theklong-ikpo. Nanglitum la YouTube along ridam-ik nangji ke Karbi song status lyrics black screen pusi nanglitum ridam-ik nangji. Black screen ni de, pini akaprek ke heno la lyrics black screen pu abang tok-ik nangji, black screen pu abang kenangsot lo labang ke. Lang-ik dena lahai ke lun lyrics angse lo, black screen angse lo, nanglitum pi alun ma ning dok labang. Ladak nanglitum chongvai-ik me, bang ka-edit tanglo lahai ke. Te nangli photo along logai pute laso lyrics kan handa logai me pi photo along hedi. Te black screen nangpu ta anvet lo. Lyrics ke nanglitum Hindi ta longji, English ta longji, Karbi ta longji, pima nanglitum ning ha, black screen ke longji, nanglitum pima ning ha. Neli laso lyrics si bung-ikpo, athe neli kechengsi video along ta laso lyrics si do, lasi neli labangso lyrics si download-ikpo. Download ji app do, nanglitum pi app ma download ji labang neli nangchinine le hai, neli ke Vidmate pensi download lo. YouTube pen video hedi Vidmate pensi download lo. Nanglitum pi pen ma download ji halahai abang neli nangchinidun-iklo, pute la download-ik nangpo la anvet lo. Jongsi nanglitum nangli photo abang lyrics bi ingtung pute lun lyrics. Download tangdet te nanglitum hala Play Store pen vung hedi. YouCut pu app do mati di, hadak lo nelitum dam-ik nangpo ke. YouCut abang open det lote, new project pu di, hala new project along le ber-iknon. Apar pen nanglitum photo choice iknon, nangli photo. Photo choice det lote nanglitum hala YouTube pen vung do mati di video ha black screen. Pi alun nanglitum vung. Hala lo, laso video hum-iknon. Apar hala blend pu do. Ladak abang ke nanglitum choice-ik nangpo. Kosonsi nangli photo along. Mane ason kamili dun hedi. Lang-ik dena okor lyrics abang dochot lo kali, nanglitum ta lason edit thekpo ano de. So lo abang nanglitum koson ma bi nanglitum ne pamilai dena. To tangte pini video abang ke la-an lo, lasi asap o sita boji ponpo pusi ningje thelo, lasi ne kaprek video along la chetong-ik lonang. Dosinang. Lamchak lamdak pimane phan. Pi akanghon pajir nana.